Loz, norm loz naaic wuov norm wuov ninh topv dorngc hlang nor ba'laqc. Mangc gaax maaih mienh muoz doic daaih caux yie mbuo zoux la'baaix daauh nzunc maaih fai oc. Yiem ganh norm mungv, ganh norm saengv, ganh norm deic-bung, mv maaih oc. A'hnoi ndorm yie mbuo aengx mingh yangh jauv, buatc mienh zoqc haic oc. Mbuo yangh duqv camv nzunc mv baac maaih deix oix mingh, maaih deix mv oix mingh. Ndoqv gorngv 7 mong nor, yie nyie daaih kov buatc 7 mong oc. Liuz aeqv, wuov San Sinx korv yie gorngv, Ov, dangh 7 mong keng yie taux wuov nor. Liuz yie mingh taux wuov, ndoqv zungv yangh duqv yietc njuonx mi'aqv oc. Mv baac se naaic porqv naaic mbuo daaih oix yangh naaic mbuo mingh zaih deix dueiv lorqc, mbuo mv zuqc mingh nziouv. Yie naaiv mingh nor, ndoqv gorngv zuqc buo norm week mingh yangh nzunc, mv zeiz biei norm week naaic. Domh mbuo jienh wuov deix nor caux jienv mingh yangh. Mbuo yangh jienv se tengx duqv mbuo sin zaangc nor wangc siangx oc. Mbuo oix zuqc jiez sin nziouv deix, bueix aanx nor, nor dangh mv haih mingh yangh aqv. Ok. Maaih haaix nyungc nor mbuo daux gaux koi ziangh hoc oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv baengh orn nyei aengx taux Ziouv singx dinc daaih. Ih ndorm mbuo aengx duqv fu-sux Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tungh. Maaih deix yaac mv duqv daaih, maaih deix yiem biauv, maaih deix yaac mingh ziex norm dorngx. Mv gunv yiem norm dorngx meih Ziouv ziux goux yaac caux nduov dongh yiem beu jienv, bun duqv Ziouv baengh orn mingh yaac dieh norm week haih nzuonx duqv taux Ziouv nyei singx dinc nyei oc. Ziouv aac, meih Ziouv beu jienv mbuo ih ndorm maaih mbu'ziex dauh meih Ziouv caux mbuo dongh yiem. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo oix fu-sux Ziouv yaac oix ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tungh. Ih hnoi yaac fin-saeng yaac duqv nzuonx daaih dorh doz daaih bun yie mbuo duqv haiz duqv hiuv yaac longc yie mbuo maengc, Zaangc Diex Ziouv Tungh. Yaac taux naaiv da'feix norm week nyei dorh nzung nyei guanh meih Ziouv bun sing-qiex ninh mbuo maaih qiex baaux nzung ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tungh. Ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix hnangv naaiv dor-ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo yaac, mbuo yaac, ngaatc jienv baac yie ganh mv haiz, baengh orn ndorm taux mbuo yietc zungv oc, a'hneiv haic. Nduov. 12. Number 12. 12. Mbuo nyei, o, mbuo daic nzunc. Baengh orn ndorm taux mbuo yietc zungv oc, a'hneiv haic. Ih ndorm fai ih hnoi aengx taux nzunc ninh mbuo mienh gox mienh haiz siepv gorx. Mv baac baengh orn ndorm a'hneiv haic bun mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo zorqv cuotv mbuo nyei you-nzauh, mbuo nyei kouv naanc, dongh wuov mbuo haiz yiem jienv mbuo nyei sin zaangc haiz mv maaih baengh orn wuov, tov Ziouv tengx zorqv cuotv mingh norm ziangh hoc bun mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei ceng Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh dorh mbuo. Ih hnoi yie mbuo mv duqv norm kuotv, duqv wuov baaux hnangv. Nor mbuo yietc zungv taux jienv baaux, souv jiez sin daaih caux jienv oc. Benx mbuo nyei loz-hnoi nyei mi'aqv. Siang nyei mv gaengh maaih ih hnoi dieh norm witv, dieh norm hlaax. Laengz zingh wuov Meix Nziex mbuo mingh nziaauc, tov Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo maaih baengh orn nyei. Yiem Ging-Sou njaaux taux mbuo, oix zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou njaaux taux mbuo, oix zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh. Doqc Ging-Sou jienv daux gaux, zuqc jorm hnyouv buoqc zaangc nduqc weic Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv longc nzengc hnyouv, longc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv longc nzengc hnyouv, longc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic diuc hnangv naaiv gorngv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh wuov nor. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz laanh hnamv laanh yiem mbuo hnyouv. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz laanh hnamv laanh yiem mbuo hnyouv. Hnangv Ging-Sou njaaux taux mbuo, Giduc mienh horpc zuqc hnamv nyei hnyouv zaangc jienv yiem Yesu mienh. Yiem Ging-Sou njaaux taux mbuo oix zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh. Yiem Ging-Sou njaaux taux mbuo oix zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh. Doqc Ging-Sou jienv daux gaux, zuqc jorm hnyouv mbuoqc zaangc nduqc weic Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv longc nzengc hnyouv, longc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv longc nzengc hnyouv, longc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic diuh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh wuov nor. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz laanh hnamv laanh yiem mbuo hnyouv. Oix zuqc ei Ziouv nyei leiz laanh hnamv laanh yiem mbuo hnyouv. Hnangv Ging-Sou njaaux taux mbuo, Giduc mienh oix zuqc zoux longx bun laanh. Ging-Sou gorngv jienv nyei waac oix zuqc zoux ei jienv mingh. Ging-Sou gorngv jienv nyei waac oix zuqc zoux ei jienv mingh. Maiv dungx dingc laanh hnamv laanh, hnamv nyei hnyouv zaangc jienv yiem Yesu mienh. Hnamv nyei hnyouv zaangc jienv yiem Yesu mienh. Hnamv nyei hnyouv zaangc jienv yiem Yesu mienh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Lungh ndorm ziouc baaux nzung ceng Ziouv, ninh ziouc a'hneiv muangx haic. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceix caux domh qaqv. Mbuo dauh se Tin-Hungh nyei Dorn caux Singx Lingh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, mbuo hnamv haic nyei Tin-Hungh. Muonz guangc mbuo nyei hungh muoqc mingh taux ninh nyei zaux ga'hlen. Yietc zungv tin-cai guei jiex, baaix Tin-Hungh yaac ceng ninh, loz-hnoi taux ih zanc, yietc liuz maiv gorx-youz. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maiv gunv hmuangx daaih torngv ninh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en zeiv caux domh qaqv. Buo dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Giduc zoux Njoux Ziouv, maaih dongh mbungv mienh. Naaiv se Ziouv liuc leiz bun mbuo nyei baengh orn, bun yie haih duqv zoux ninh nyei naamh nyouz, longc ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc yie nyei nyouz. Hnoi-hnoi yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu, ceng ninh weic zuqc ninh zuov yie nzuonx daaih. Hnoi-hnoi yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu, ceng Ziouv Yesu dongh zuov yie wuov dauh. Ziouv laengz jienv oix ceix fuqv daaih bun yie. Hnoi-hnoi ninh oix bun yie baengh orn njien-youh. Ninh zuov yie nzuonx yaac bun yie duqv njoux, tengx nzaaux yie nyei hnyouv cing-nzengc baengh lamh. Hnoi-hnoi yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu, ceng ninh weic zuqc ninh zuov yie nzuonx daaih. Hnoi-hnoi yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu, ceng Ziouv Yesu dongh zuov yie wuov dauh. Yie gan jienv Ziouv yie yaac duqv kuv yiem. Ziouv yiem jienv hnyouv yie, gengh maaih zien orn-lorqc. Yie ging jienv hnyouv zuov Njoux Ziouv oix daaih, longc nzengc hnyouv zuov jienv taux wuov norm hnoi. Hnoi-hnoi yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu, ceng ninh weic zuqc ninh zuov yie nzuonx daaih. Hnoi-hnoi yie baaux nzung ceng Ziouv Yesu, ceng Ziouv Yesu dongh zuov yie wuov dauh. Laengz zingh. Nduov mbuo dongh gapv siou fongc horc nyei wuov deix cuotv oc. Tengx nduov dongh mbuo mienh lunx mienh wuov deix ih zanc mbuo haiz mingh nor mingh duqv ngaanc aqv oc. Ninh mbuo maaih naaiv kuh njaaux mbuo. Hnangv nor mbuo daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih zanc yie mbuo duqv gapv jienv ceng Ziouv taux ndaamv-dingh. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx duqv ceng Ziouv yaac maaih qangx dongh Ziouv ceix nyei en ceix fuqv bun yie mbuo maaih daaih longc maaih daaih saaiv nyei, yie mbuo lengc jeiv nyei zorqv cuotv daaih fongc horc nzuonx bun Ziouv, zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv zipv jienv longc zoux Ziouv nyei gong, bun yie mbuo longc mv deix zinh nyaanh bun Ziouv nyei mbuox duqv ceng yaac duqv mienh taaih. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv oc. Ih zanc yie mbuo gapv hnyouv fongc horc dengv Ziouv nyei mbuox fungx bun meih dongh yie mbuo maaih nyei, yaac tov Ziouv zipv jienv gaengh maaih bun nyei. Tov Ziouv zoix ceix en oc. Laengz zingh yie mbuo daux gaux. Aamen. Aamen. Tin-dorngh nyei Zaangc Diex zien korv-lienh yie, zorqv nyanc hopv lui-houx loz-haic bun yie. Yie yietc liuz fu-sux ninh, zien suonc hnyouv muangx ninh. Ninh cunx gen njaaux yie zoux mienh sueih ninh buonc. Yie maaih nzauh heix ih hnoi nyei nyanc hopv. Yie yaac maiv nzauh ih hnoi nyei lui-houx. Yie Zaangc Diex ninh hiuv duqv hnangv haaix gouv longc yie. Ninh oix yie jienv zoux gong hnangv zunc dingc hnyouv. Mangc yiem longc nzoih haic nyei baeqc horqc biangh, yaac mangc longx nor dorn daaih faaux daaih jiex. Maaih zuangx biauv, maaih maaiz lamh, maaih baengc suiv ndaatv ndiev. Zaangc Diex yaac yungz longx ninh mbuo maaih guangc yie. Saa^lo^morn Dongh Ziuh Hungh zuqc ciouv dunv, yaac maaih ndongc yietc dorn naaic nyungc biangh nzueic. Zuangx gorx-youz maaih duqv hngongx, Ziouv nyei en jangx haic. Ninh nyei en gauh meih mbuo longx, gauh yie longx. Aengx tov mbuo yietc zungv caux jienv souv jienv, souv jienv ceng Tin-Hungh oc. Tengx jienv, tengx jienv jiex mbuov gauh ih hnoi. O Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo, ceix ninh nyei Dorn njiec daaih, bun mbuo duqv siang-ziangh maengc. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh camv haic, tengx mbuo hingh jiex zuiz-ningc, bun mbuo gengh maaih njien-youh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo tei zuiz tei ningc, yietc liuz zaux gengh baengh orn. Yie mangc mingh wuov Ziouv cangv jaax, mbuo gengh nzengc zuiz nzengc winh, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh gengh yietc liuz hnamv mbuo, za'gengh maiv haih goiv yienc, yietc liuz maiv haih goiv yienc. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo tei zuiz tei ningc, yietc liuz za'gengh baengh orn. Yie mangc mingh buatc Ziouv Yesu, dingc jienv nyiemc ziepc nzaangc jaax, gengh haih hnyouv mun hnyouv mun. Laaix yie ganh se domh zuiz-mienh, hoic Ziouv siou kouv tongx naaic, horpc zuqc laengz zingh laengz zingh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo tei zuiz tei ningc, yietc Bun mbuo zuangx mienh hnamv mangc, yie ganh zinh ndaangc zoux naanc taux ndortv. Yiem naaiv ziex dauh muoz-doic cien-ceqv, zoux mienh nouh gauh, mienh zuqc mingh haic mingh wuov. Hnamv taux yie ganh zinh ndaangc, yie mangc mingh haic maiv maaih gorx-youz. Hnamv oix zuqc kaux yie nyei hnyouv, hnyouv hmuangx kuonx kouv, bun haih maaih dorngx caangh laangh. Dorh ziex Tin-Hungh jouv en, Ziouv yaac maaih nqemh yie ndortv naanc mienh. Youh nzauh kuonx gauh naanc zingh guaix yienh, Tin-Hungh en zingh, dongh yie daaih sienx kaux Ziouv. Dorh ziex Tin-Hungh jouv en, Ziouv yaac maaih nqemh yie ndortv naanc mienh. Youh nzauh kuonx gauh naanc zingh guaix yienh, Tin-Hungh siev maengc, dongh yie daaih sienx kaux Ziouv. A'hneiv haic gan Ziouv Yesu mingh, hnoi-hnoi yaac gan jienv Ziouv mingh, yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-miev. Yie oix gan jienv mingh taux daaih, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv gouv fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Baengh orn nyei gan Ziouv Yesu mingh, maaih maaih haaix dauh haih zoux hoic, Ziouv yaac ken yie caux ninh yangh jauv. Maiv gunv gouv yangh ninh Ziouv mingh, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv gouv fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Lamh jiex lamh yie gan Ziouv Yesu, maanc maanc yangh sueih Ziouv dorh jauv. Maiv gunv jauv juiv maaih maaih jauv faaux, Ziouv tengx yie haih mingh jomc jauv. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv gouv fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Ziouv Yesu ken yie yangh nitv faanv, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh, yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-miev. Yie oix gan jienv mingh taux daaih, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv gouv fai haaix Laengz zingh oc nduov, zueiz duqv nduov tov mbuo yietc zungv dongh mbuo la'kuqv mv bungx mbuo nyei fon-faix nyei nor, tov mbuo bungx mbuo nyei fon-faix mingh oc. Norm ziangh hoc mbuo juangc jienv zipv mbuo nyei fin-saeng dorh Tin-Hungh nyei kuv waac daaih orn mbuo nyei hnyouv oc. Nduov mbuo yietc zungv tengx jienv zipv oc. Good morning. Baengh orn ndorm bun taux mbuo mienh muoz doic yietc zungv yiem go yiem fatv duqv bieqc taux Ziouv nyei biauv ceng Tin-Hungh. Just welcome everyone here this morning to worship God near or far. We're glad to have you here. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie mingh vacation nzuonx daaih loh. Mingh i norm week haaix ndongc yaac hlaax nyieqc lauh. Muoz sienx fai? 2 weeks just like 1 month. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Dorh ziux mbuo nyei Ziouv, Ziouv za'gengh longx haic. Mbuo aengx laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh oc, dorh duqv longx haic. Thank you. Thank you. Laengz zingh. Yie mbuox mbuo, yie mingh yietc norm week nziaauc, mingh yietc norm week mbong. Yietc norm week mbong mingh taux kungx mbiungc liemh hnangv ndorn nzengc. Daaih mbiuv mbiuv nyei coux mv cuotv hnyouv lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh mv baac yie mbuo have fun. I just really honored to thank God for a church give me vacations so I can enjoy. So thank you so much. Nyei mingh gau nyei battery buangv deix aqv. Laengz zingh. Yaac laengz zingh mbuo jiu-baang, mbuo nyei jiu-baang mienh gox, mbuo nyei team jiu-baang mienh, meih mbuo za'gengh longx haic. Mbuo ih hnoi mbuo jangx taux fin-saeng, mbuo mbenc duqv ziex nyungc coffee, ga'naaiv lanz la'haaix ziex nyungc. Yie duqv taux, yie hopv liuz coffee aqv, ih ndorm mienh zing nzang nzengc mi'aqv. Thank you for our church leaders, team, church members, everyone, to honor pastors. I very appreciate it. You have a heart for God. You don't forget the God's servant. You did a good job. Just thank God. Laengz zingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv za'gengh longx haic. Mv daan haic hnangv, mbuo yaac bun zingh nyeic camv haic. Yie mbuo duqv zingh nyeic naaiv, naaiv benx zingh nyeic. Liuz dangh jienv naaiv benx zingh nyeic yaac mbuo aengx bun zingh nyeic camv nyei. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv nzuonx bun mbuo yietc zungv oc. God bless you. Every gift you give me, God will bless you back 100%. Okay? Tin-Hungh ceix fuqv nzuonx bun mbuo. Laengz zingh. Mv nzunc hnoi mbuo daaux nqaang mangc taux Ging-Sou oc. Mbuo back to Bible now. Hnoi Ging-Sou nyei waac yie gorngv taux yiem Giduc dongh hnyouv. Yiem Giduc dongh hnyouv. Unity in Christ. Unity in Christ. Zuov ninh mbuo bungx daaih wuov jiex oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, weic zuqc mbuo laanh laanh mienh, mbuo jiu-baang mienh naaiv, mbuo qiemx zuqc dongh hnyouv yiem Tin-Hungh, yiem Giduc. Mbuo benx Giduc nyei mienh, benx jiu-baang mienh, mbuo zuqc maaih dongh hnyouv nyei hnyouv. Zeiz nyei fai? Aamen nyei fai? Hnangv ih ndorm mbuo zoux nyei gong naaic, yie buatc dongh hnyouv haic nyei aac. Taux lungh ndorm mbuo duqv lungh ndorm lai-hnaangx nyanc, duqv lungh ndorm wuom hopv. Zeiz hnangv. Naaiv za'gengh dongh hnyouv haic nyei aac. Mbuo zuqc maaih mienh oix zuqc zoux. Mv maaih mienh zoux naaic ninh mv cuotv. Mbuo gorngv dongh hnyouv jauv mv baac mbuo zuqc dongh hnyouv. Meih ei deix yie, ei deix meih nor, mbuo cuotv daaih. Meih ziouc deix yie, ziouc deix meih, ninh ziouc benx daaih. Wuov nyungc weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc maaih dongh hnyouv yiem Tin-Hungh en oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv en, Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv bun yie mbuo maaih jiu-baang, Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih bieiv zeiv, Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih benx guanh yiem jiu-baang. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac njaaux taux yie mbuo zuqc dongh hnyouv yiem Giduc. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac haih zoux gong yiem laanh mienh nyei hnyouv. Yaac Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv taan Ziouv nyei waac ih ndorm yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnoi mbuo mangc taux Baulo fin-saeng fiev nyei fienx bun taux E^fe^so jiu-baang oc. Mbuo maaih Ging-Sou mbuo caux jienv mangc oc. Can you go back? Go back, first word. Wow. My Lord, it's not working. Mbuo haih waan da'nqaang nyei fai? Hello? Zorc jienv aqv. Ok. Ok. Laengz zingh oc, ninh mbuo zorc jienv ziangh hoc yie doqc aqv. Da'yietv E^fe^so Sou da'4 zaang da'1 taux da'5 yiemc oc. Yie, Baulo, weic Ziouv Yesu zuqc wuonx jienv loh, yie kuinx meih mbuo, yiem seix zaangc oix zuqc yiem puix Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih wuov zanc, oix meih mbuo hnangv haaix nor yiem. Oix zuqc yiem maanc sic nyiemc ganh zoux faix, longc suonc hnyouv longc noic, zoux hnyouv ndaauv laanh hnamv laanh. Oix zuqc longc hnyouv laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, weic beu jienv Singx Lingh ceix bun horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Maaih nduqc norm sin yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh, hnangv Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv. Maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc douz sienx, maaih nduqc nyungc wuom nyei leiz jiex. Laengz zingh Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo zorc jienv nyei ziangh hoc, weic zuqc Ging-Sou nyei waac, Baulo fin-saeng ninh gorngv ninh zuqc wuonx jienv loh. Ninh zuqc wuonx jienv loh nyei ziangh hoc ninh weic taux jiu-baang, ninh jangx taux jiu-baang, ninh fiev mv zeiv fienx mingh bun taux E^fe^so jiu-baang. When Apostle Paul, when he in prison, he remember about church. He going to wrote the letter to the church, tell them to walk faithfully in God. Mbuo Ging-Sou nyei waac gorngv duqv cing nyei, weic zuqc se gorngv mv zeiz Baulo fin-saeng hnamv Tin-Hungh ndongc hnamv nor, ninh yiem jienv loh, ninh hnangv nor fiev fienx bun taux jiu-baang, weic zuqc ninh hnamv jiu-baang, ninh hnamv sienx Tin-Hungh mienh. Weic naaiv ninh cingx daaih fiev fienx mingh orn hnyouv taux jiu-baang oc. It's not working, huh? Yie bun mbuo caux jienv mangc nyei. You cannot fix up there? Haaix dauh haih faaux waac tengx dangh fai? Anyone high tech? Ricky mv yiem oc. Mbuo Ricky maiv? Ok. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Ziouv za'gengh longx haic weic zuqc hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc yiem da'yietv nyungc oc, da'yietv nyungc, Tin-Hungh heuc meih caux yie daaih. Okay, God calls you and me to come to serve God. Da'yietv nyungc, Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc yiem cing-nzengc nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc yiem cing-nzengc nyei maengc. Weic zuqc, weic haaix diuc mbuo zuqc yiem cing-nzengc nyei maengc? Ging-Sou njaaux taux mbuo, Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo yaac zuqc yiem cing-nzengc. The Bible, Jesus called us to come to live a life of holiness, the holiness that you want to serve God, serve God with holiness, purity in God. Hnangv nor Ging-Sou mbuox mbuo cing nyei, mengh nyei, mbuo nyei maengc mbuo zuqc yiem cing-nzengc nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh, yie sienx gorngv mbuo laanh laanh mienh oix maaih cing-nzengc nyei hnyouv, oix maaih cing-nzengc nyei maengc, zeiz nyei fai? Everyone, I believe, a church member, everyone to live holy lives, want to live pure life before God. Not only that, ninh aengx gorngv taux heuc mbuo zuqc ziangh nyei maengc weic Tin-Hungh. Mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh mbuo nyei maengc, to live a life for God. Weic zuqc Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo ziangh nyei maengc, mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Mv gunv mbuo lunx fai gox, mbuo laanh laanh mienh, mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc ziangh weic mbuo nyei Ziouv. No matter you young or old, you have to live your life for God. Amen? You don't want to live for yourself. You don't want to live your life for materialistic. You don't want to live your life for the world. Meih mv oix ziangh meih nyei maengc weic meih ganh, meih mv oix ziangh meih nyei maengc weic baamh gen, meih mv oix ziangh meih nyei maengc weic haaix nyungc, mv baac mbuo ziangh mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh. It's working now? Can you scroll all the way down? Yeah, keep going. Keep going. Yeah, keep going. Keep going. Yeah, another one. Yeah, that's good. Second part, mbuo gorngv taux mbuo jiu-baang mbuo zuqc maaih dongh hnyouv nyei hnyouv, mbuo ziangh weic Giduc, mbuo ziangh weic Tin-Hungh, mbuo nyei ga'qiex, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei maengc naaic yaac zuqc tiuv wuov nyungc, oix zuqc tiuv. Ging-Sou gorngv, if we live for God, we live like the Bible said, your life need to be changed like the Bible said. Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc nyiemc faix caux suonc hnyouv, suonc longc noic zoux hnyouv ndaauv, laanh hnamv laanh. People attitudes need to be changed. Humble and gentle, be patient, bearing with one another in love. Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo cing nyei, mengh nyei. Mbuo mangc taux dien nyungc zeiv oc, mbuo laanh laanh mienh naaic mv fih hnangv, ziangh daaih mv fih hnangv. Mbuo nyei fiem-fingx yaac mv fih hnangv. Mbuo nyei fangx zeiv yaac mv fih hnangv. Yietc nyungc caux yietc laanh caux yietc laanh mv fih hnangv. Even God create you, your personality, your face, and everything different from each other. It's not the same. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv heuc mbuo zuqc maaih suonc hnyouv, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Mbuo buatc nyei fai nyungc zeiv ndiangx wuov diuh ndiangx naaic ninh suonc nyei oc. Ninh ziouc duqv ganh laanh nyei nyuoqc. Mbuo buatc nyei fai ngau njiec wuov. Mbuo ei duqv nyei. Meih zuqc ei deix yie, yie zuqc ei deix meih. Se gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix nor, mbuo zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Maaih haaix dauh zoux duqv nyei fai? Mbuo ziouc duqv ganh laanh nyei fai? Ging-Sou njaaux mbuo gorngv mbuo zuqc maaih suonc hnyouv nyiemc ganh zoux faix, mbuo zoux duqv nyei fai? Buatc mienh mbuo zuqc a'hneiv nyei hnangv nor. Zoux duqv nyei haah? Can you do that? When you respect someone, you have to bow your head a little bit. Mv zeiz hnangv diuh nor oc. Ndengh zaqc nyei, you see, straight up. Buatc mienh daaih hnamv buatc wuov nor, jiex mi'aqv oc. Mv gunv haaix dauh, ninh daaih gorngv ninh ganh zuqc hnangv, ninh mv nyiemv mau, meih mangc gaax ndengh zaqc nyei naaic. Ninh maiv ei haaix dauh. Look at the picture, the tree, straight up. He's stubborn, arrogant. You see that? That tree? You are Christian, we don't want to be like that. Okay? In a family, we have to respect each other. Family, we have many members. Household, we have many members too. Not only ourselves. Jangx jienv oc, mv zeiz daan mbuo ganh hnangv. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz mbuo maaih camv laanh nyei. Mbuo jiu-baang mbuo maaih ziex nyungc mienh, ziex fingx mienh. Weic naaiv mbuo Ging-Sou gorngv mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix, zoux hnyouv ndaauv. Maaih laanh mienh naaiv ninh gorngv, yiem hmuangv doic gu'nyuoz naaic ninh zoux hlo jiex. Haaix dauh gorngv ninh mv muangx. Oix zuqc ei nzengc ninh naah. You see that? One example, one person in the family, he said, "I'm the one. You have to listen to me. You have to obey me." Se gorngv mbuo hnangv nor zoux naaic, waaic nzengc aqv oc. Hmuangv doic diex hnoi ninh gorngv, O, dauh die naaic waaic haic. Yie mv haih gan, yie mv haih muangx aqv. Diex hnoi ninh mbuo biaux gan maa nzengc mv zeiz? You see, if dad do that way, arrogant, stubborn, if one day all the kids follow ma example. That's why mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc maaih meih ziouc deix yie, ziouc deix meih. Mbuo leiz-baaix dorngh naaiv mbuo maaih mbu'ziex fingx mienh. In our church, how many clans do we have? Mbu'ziex fingx? Nduqc fingx hnangv. Amen. Mv dauh zien naaiv sienx Tin-Hungh mienh aqv. Ninh gorngv nduqc fingx hnangv nor. Mbuo maaih 12 fingx, mv baac yiem mbuo leiz-baaix dorngh maaih 11 fingx. Hnangv ih fin ong gorngv nor, mbuo sienx liuz Yesu mbuo benx nduqc fingx hnangv, benx yietc biauv mienh hnangv. When we in Christ, we only one clans, right? Not two clans, three, four, 12. Se gorngv 12 naaiv, yie oix Zeux, daaih yie mv oix Leiz, dorngc mi'aqv. Mbuo yietc zungv benx yietc fingx yiem Yesu. Amen. Hnangv nor mbuo daaih laanh haih ziouc duqv laanh, mbuo cingx daaih haih dongh hnyouv, mbuo zoux hnyouv mbuo zoux duqv cuotv aqv. Mv aqc bun mbuo. Let me try next slide. Now it's work. Singx Lingh bun horpc fim dongh eix. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc horpc fim dongh eix, zuqc nanv jienv buoz, nanv jienv buoz zoux Tin-Hungh gong. Ging-Sou nor gorngv, nduqc norm sin, nduqc weic Singx Lingh heuc daaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv hnangv. Mbuo yiem Yesu Giduc se hnangv naaiv, unity of the Spirit, one body, one Spirit, one hope of your calling. Weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, mbuo benx nduqc biauv mienh hnangv, mbuo benx nduqc norm sin hnangv, yiem Ziouv Yesu Tin-Hungh. Mv zeiz hnangv ninh mbuo ga'nyiec nor, sienx ziex nyungc, ziex nyungc nyei, maaih ziex nyungc buoqc zaangc. That's wrong. Okay? In Christ, only one God, one faith. God called you come, only one Lord Jesus. Mbuo jangx jienv naaic, mbuo mv maaih camv nyungc aqv. Mbuo benx yietc biauv mienh hnangv. Meih buatc yie, daaih yie benx meih gorx, benx meih youz, benx meih dorc, benx meih nziex, benx meih nyei muoc. Mbuo zuqc hnangv nor nyei, brothers, sisters in Christ. Amen? Amen. Dongh hnyouv nyei hnamv, dongh hnyouv nyei hnamv oc. Yo^han Sou 15 zaang 12 yiemc gorngv, Yie nyei lingc se hnangv naaiv. Laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Unity of love. My command is this: love each other as I have loved you. Ziouv Yesu gorngv mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Ziouv Yesu nyei lingc bun mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Ninh nyei lingc se hnangv nor. In Christ, Bible said his command to love one another. That's God's love. God command to love you and to love me. God command me to love you and you to love me too. Hnangv nor Ging-Sou njaaux taux mbuo, ninh nyei lingc gorngv, yie zuqc hnamv meih, meih oix zuqc hnamv yie. Zeiz hnangv. Aamen. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih norm fangx naaiv benx yietc norm hnamv naaiv, maaih hnyouv mbuo guangc duqv nzengc. Hnamv naaic hlo jiex. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo yiem Ko^lin^to Sou, ninh njaaux taux mbuo buo nyungc, yietc zungv nqa'haav laai maaih buo nyungc. Mv baac hlo jiex wuov nyungc se dongh hnamv nor. Mbuo jangx jienv hnamv naaiv gengh hlo haic. Hnangv wuov diuh nzung, jangx ninh mbuo kuv baaux jienv. Yiem Ging-Sou njaaux taux yie oix zuqc hnamv Ziouv Tin-Hungh nor. Mbuo jangx duqv yie fai? Yiem Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo zuqc maaih hnamv. Hnamv naaiv hlo jiex aqv. Se gorngv mbuo maaih hnamv nor, mienh dorngc mbuo, mbuo guangc duqv nyei. Se gorngv mv maaih hnamv nor, daaih zoux wuov dauh mienh mbuo gorngv mba'ngaqc gapc wuov, mbuo haiz jiex fai? Mba'ngaqc gapc naaic yie mv nangh hiuv. Haaix dauh hiuv porv mengh deix maah? Mv hiuv. Mbuo mv hiuv naaic yie mv baac mv hiuv, mbuo ganh hiuv. Mba'ngaqc gapc naaic loz-hnoi mbuo goix ndiangx mienh mbuo nqen gapc haaix gapc wuov nor. You know that, right? English call elegant guy aqv. Mbuo hiuv nyei oc. Hnangv nor mbuo mv dungx zoux naaic, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv dungx gapc haaix gapc wuov oc. Da'hnangv jangx diuh ndiangx dengh zaqc nyei wuov, naaic ninh mv maaih hnamv oc. So, okay. Mbuo mangc taux Ging-Sou nyei waac gorngv, tov Tin-Hungh bun en mbuo laanh haih hnamv laanh. Gorx-muoc haaix dauh dorngc zuqc mbuo guangc bun ninh, yaac haih dongh hnyouv juangc jienv yiem. Amen. May God grant us the grace to love, forgive brothers and sisters who offend us, and be united as one together. Se gorngv mbuo haih zoux duqv naaiv, mbuo juangc duqv yiem nyei. Juangc duqv yiem nyei, mbuo jiu-baang gunv zoux gunv hoz jienv mingh. Mbuo mv maaih bun nzaanx doic. Hmuangv doic yaac juangc duqv, juangc jienv yiem, laanh hnamv laanh, mv maaih caeqv. I hmuangv naaic dorng jaa, dorng taux gox, dorng taux nanv jienv buoz mingh tin-dorngh. Oix zuqc hnangv nor nyei aqv. Mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo haih laanh hnamv laanh, haih guangc duqv bun doic nor, hnangv nor Tin-Hungh fuqv oix liouc njiec bun mbuo yietc zungv, mbuo laanh laanh haih duqv Tin-Hungh fuqv oc. Mbuo mangc setv mueiz waac oc. Hnangv haaix nor dongh hnyouv? Mbuo hnangv haaix nor dongh hnyouv? Naaiv se benx waac naaic. What does it to be part of unity? Mbuo hnangv haaix nor haih dongh hnyouv nyei? Hnangv haaix nor dongh hnyouv? Gorngv deix dauh daaih gaax. Dongh hnyouv, mbuo zuqc maaih hnyouv hlo jiex. Laanh oix zuqc hnamv laanh. Dongh hnyouv nyei jauv naaic mbuo zuqc maaih laanh hnamv laanh. Dongh naaiv aqv. If you want to be part of church unity, church member, you have to love one another. Mbuo zuqc jangx jienv hnamv naaiv hlo jiex aqv. Da'nyeic, mbuo zuqc bun hnyouv, bun Singx Lingh dorh maaih dongh hnyouv. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo ganh gunv mbuo nyei hnyouv nyei aqv. Hnangv yie ganh gunv yie nyei hnyouv nor, waaic nyei sic cuotv aqv. You don't let yourself control you. You need to let the Spirit control you. To walk in unity of the Spirit. See? Meih zuqc bun Singx Lingh dorh meih. Laanh laanh mbuo zuqc maaih Singx Lingh dorh mbuo, oix zuqc bun Ging-Sou nyei waac dorh mbuo. Amen. Don't lead by yourself, but you have to walk. The Bible said you have to walk by the Spirit. You have to walk what the Bible teach you. Okay? Naaiv diuc, da'faam, nyiemc zoux faix caux suonc hnyouv. You have to humility and gentleness. Mbuo zuqc maaih nyiemc ganh zoux faix, yaac maaih suonc hnyouv. Se gorngv mbuo nyiemc duqv ganh zoux faix nor, mv aqc. Mienh gorngv joux waac dorngc mbuo nor, mbuo nyiemc mbuo zoux faix nor, mienh gorngv waac dorngc mbuo, mbuo nor, mbuo njiec njiec wuov haah? Mbuo zoux duqv fai? If someone offends you, you need to smile, not get mad. Se gorngv mienh dorngc mbuo, mbuo zuqc jatv jienv a'hneiv nyei. Mbuo zuqc hnamv mienh mv qiex jiez oc. Se gorngv douz caux youh da'fatv nor, hnangv nor ninh daaih njomc nyei. Douz zieqc mbuo zuqc zorqv youh an go deix. See, that's how a problem solved. Christians should love one another. Giduc mienh oix zuqc laanh hnamv laanh. Jangx jienv oc, ih hnoi Ging-Sou nyei waac, Baulo fin-saeng fiev bun E^fe^so jiu-baang gorngv oix zuqc maaih dongh hnyouv yiem Giduc. Jiu-baang maaih dongh hnyouv, nyungc-nyungc mbuo zoux duqv nzengc aqv. Maiv nzauh heix. Se gorngv laanh nouz laanh aqv, jiu-baang qiex ndaix hlo yaac mbaang nzengc aqv. Zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo laanh dongh hnyouv laanh hnamv laanh nor, jiu-baang naaiv faix nyei mv baac mbuo yiem duqv njiec nyei. Aamen. Weic zuqc mbuo hnyouv ndaauv hnyouv jangv ni, yiem duqv njiec nyei oc. Jangx jienv oc, mbuo ih hnoi Ging-Sou njaaux taux mbuo oix zuqc maaih haaix nyungc? Laanh hnamv laanh oix zuqc maaih haaix nyungc? Dongh hnyouv. Maaih haaix nyungc? Nyiemc ganh zoux faix, dongh hnyouv oc. Amen. Everybody agree? Amen. Praise the Lord. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih gamh hnyouv daux gaux bun taux mbuo jiu-baang yietc zungv nzunc hnoi mbuo daux gaux weic taux mbuo jiu-baang bun mbuo maaih dongh hnyouv, maaih laanh hnamv laanh liuz mbuo daaih daux gaux weic baengc zingh oc. Yie oix mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo jiu-baang dongh hnyouv, laanh hnamv laanh oc. Mbuo yietc zungv daux gaux, mv nzunc mv zeiz daux gaux weic baengc oc. Mbuo yietc zungv, mbuo yaac oix maaih hnangv nor, Tin-Hungh yaac oix hnangv nor bun mbuo oc. Mbuo yietc zungv daux gaux. Haa^le^lu^yaa, ceng yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo haiz Ziouv nyei waac, Ziouv nyei kuv fienx njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo oix zuqc maaih dongh hnyouv yiem Giduc, maaih dongh hnyouv laanh hnamv laanh, maaih dongh hnyouv guangc laanh nyei zuiz. Ziouv aac, bun yie mbuo laanh hnamv laanh yiem Ziouv Yesu. Yie mbuo laengz zingh Ging-Sou nyei waac njaaux taux yie mbuo, bun yie mbuo hnyouv yaac goiv daaih puix Ziouv nyei waac, yaac bun Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo jiu-baang haih hlo laanh hnamv laanh hnangv Ging-Sou njaaux nor. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo Ziouv, laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo jiu-baang za'gengh ziangh jienv Ziouv nyei waac, maaih Ziouv nyei waac yungz jienv laanh laanh nyei hnyouv, ei Ging-Sou nyei waac haih maaih dongh hnyouv yaac maaih laanh hnamv laanh. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, yie mbuo Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun laanh laanh yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic. Tov Ziouv ceix fuqv bun maaih hnamv nyei hnyouv. Tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang maaih dongh hnyouv nyei hnyouv. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex nyei en. Ziouv aac, yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen.